Rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Louis T Sangma minga aro na·songna anga English grammar class-ko ra·enga. Daiemang ripengrang, anga da·alde na·simangna active aro passive voice-ko ra·baenga. Daiemangna ia class-on anga na·songna question baksa una answer-ko ra·baenga. Daiemana ia question-rangara matric-rangna on·gimin question-rang ong·a. Daiemana 2019, 2020 aro 2021-o sokbagipa question kakket. Indiba ian gimikan active aro passive voice-ni question related ong·gen. Ua gimikkon anga da·alde na·simangna skianggen. Daiemana na·simang a·bachengoni bon·aona nibo, jedakode na·simang ia question-rangko name na·song solve ka·na gita man·genmo. Daiemana ripengrang, hai an·ching da·o joljol class-ona re·bana. Ripengrang, ia question-an 2019-o sokbagipa question ong·a. Question-ara indake ong·a, "Manners make a man" inemna ong·a. Daiemana an·ching iano answer a·bachengna nangan, a man-chi a·bachengna gita nanggen. Daiemana ia a man-ara mai ong·a ia sentence-o, ian object ong·a. Da·ode ripengrang, an·ching ia grammar-ko niatna gita nanggen. English grammar-o ia object-chi jensalo an·ching a·bachengna nanga, uan object-chi a·bachengna nanggipade uan passive voice ong·a. Passive voice rules-osa an·ching active voice-ni je object ong·achim, ua object-ko an·ching mikkango ra·bae subject ong·ate an·ching sentence rikna gita nanga. Uni gimin ia sentence-de ian an·ching passive voice tarina gita nanggen, ia "Manners make a man" inggipa sentence-oniko. Da·ode an·ching iako tarie nina hai. Ripengrang, an·ching pilakna skangba ia points ba rules-rangko an·ching u·ie ra·chengna gita nanggen. Maina an·ching active voice-oniko jensalo passive voice-ona taria, unon ia rules-rangni ba ia points-rangni dakchakanichi an·ching tarina gita man·gen. Da·o an·ching iko sulsul nichengnamo. Points to be remembered. Number 1, active voice, subject becomes object and object becomes subject. Iano aganenga, active voice-ni subject-ara passive voice-o object ong·gen. Daiemana active voice-ni object-ara passive voice-o subject ong·gen. Ian dake interchange ong·gen. An·ching ia points-ko jensalo an·ching iako ka·a, passive voice taria, uno name u·ianggenmo. Da·o number 2-ko nina, there should be always to be verb like am, was, are, is and were. Pangnan an·ching jensalo passive voice taria, unode an·ching maiko on·na gita nanggen, to be verb-ko. To be verb means-de ia am, was, are, is ba were, ian dakgiparangko an·ching on·telna gitan nanggen. Daiemana number 3-ko nikna gita man·gen. Main verb should be always in past participle. Da·ode an·chingni sentence-o je main verb ong·achim, ua main verb-de pangnan mai ong·na gita nanggen, past participle ong·na nanggen. Daiemana number 4, by and with must be there if necessary. Daiemana uni ja·mano mai dongna gita nanggen, by ba with iarang dongna gita nanggen, uko nanggenchimode mo. Daiemana number 5, personal pronoun should be interchanged into nominative, accusative and possessive case if necessary. Uarangko nanggenchimode an·chingni ia personal pronoun basakobade nominative-oni accusative-ona change ong·na gita nanggen, accusative-oni possessive case-ona change ong·na gita nanggen. Uan dake an·ching ia interchange ka·na gita nanggen, uarangko nanggenchimode. Dakemana number 6, the tense of the verb does not change. Iano an·ching gisik ra·na gita nanggen. Maina iano tense-de, verb-ni tense-de maming dakeba change ong·jawa, verb-ni tense-de pangnan apsan ong·e dongaigen. Daiemana ia points-rangko an·ching niaha, ia points-rangni gita da·ode an·ching ia "Manners make a man" inggipako an·ching da·o passive voice tarina gita nanggen. Da·ode an·ching ia rule-ni gita ba points-ni gita an·ching tarie nina. Skanggipa maiko aganenga, active voice subject becomes object, object becomes subject. Iano da·ode active voice-ni subject-ara da·ode mai ong·genna, object ong·na gita nanggen. Da·ode object ino mai ong·a, ia sentence-o a man-an object ong·a. Da·ode an·ching ia a man-ko ra·banaha. Uni ja·mande maiko aganenga iano to be verb dongna gita nanggen. To be verb jekai iano tense-ni kri iano dongna gita nanggen. Ia tense-ara mai tense ong·a, ian simple present tense ong·a. Uni gimin simple present-na an·ching badia verb-rangko jakkala, an·ching simple present-nade pangnan am, are, is ian dakgiparangko jakkalamo. Da·ode a man, a man-nara an·chingara badiagipa verb-ko on·gen? A man-nade an·chingara iara third person-o ga·akani gimin an·ching iano is-ko on·na gita nanggen. A man is. Da·ode is-ko on·manaha, da·ode third rule-ko an·ching nina hai. Main verb should be always in past participle. Da·ode iano main verb-ara mai ong·a? Iano main verb-ara make ong·a. Da·ode ia make-ni past participle-ara maia? Made ong·a, M-A-D-E, made. Da·ode an·ching iako on·na gita nanggen. Da·ode maidake ong·aha, a man is made, inede ong·aha. Da·ode iade chu·ongkujaenga, maina complete sentence ong·kujaenga. Da·o an·ching number 4-ni gita nina. Da·ode ino number 4, by ba with dongna gita nanggen. An·ching by-ko bana jakkalgen aro with-ko badiana jakkalgen? By-kode an·ching bang·batchangon mandena jakkala. Indiba ia with-kode an·ching bang·batchangon bosturangna, janggi grigiparangna, ba virtues-rangna, ian dakgiparang an·ching with-ko jakkala. Da·ode inoara mai ong·enga? Da·ode inoara manners-de mai ong·a, virtue ong·a. Unigimin an·ching iano maiko on·na gita nanggen, with-ko on·na gita nanggen. Da·ode an·ching iano with-ko on·gnok. Indakeming ripengrang da·ode ia maidake ong·aha? Da·ode indake ong·aha, a man is made with inemina ong·aha. Indakeming ripengrang ia bongagipa rules-kode nangjawa. Maina iano an·ching personal pronoun-ko nikjamo. Iano aganenga if necessary inemina. Iano personal pronoun dongjanigimin an·ching iako on·jawa. Indakemina dokgipa rules-de ian donga. An·ching tense-ko maming dakeba change ka·ja. Ino an·ching is-ko on·aha. Maina iani verb-ara simple present ong·achim, unigimin an·ching is-ko on·aha. Ia verb-de ian apsan dongkuenga. Indakemina iano skanggipa rules-o nika gita da·ode an·ching maiko on·na gita nanggen? Da·ode an·ching iani active voice-ni subject-ko an·ching last-ona object-ona ra·angna gita nanggen. Da·ode iano manners-ko an·ching on·atna gita nanggen. Da·ode maidake ong·aha iara, a man is made with manners inemina ong·aha. Ian dake an·ching ia rule by rule dake tarigenchimode ia passive voice bilongen altua. Daimang na·songna anga ia mitam question-rangkoba aro mesokangkugen. Da·ode ukode ta·rakkale anga na·songna mesokanggnok ne. Da·ode ripengrang an·ching ia gnigipa question-ko ninamo. Ian dake ong·a, put 1 cup of water in a pan. Iako an·ching let kattachi a·bachengna gita nanggen. Ripengrang ia sentence-ba active voice ong·a, indakemina iako an·ching passive voice tarina gita nanggen. Da·ode an·ching ia let kattako a·bachengemingna tarina gita nanggen, indakemina da·o an·ching hai nina. Ripengrang da·ode an·ching iani subject aro object-ko am·na gita nanggen. Dakemingna iani subject-ara mai? Iani subject-de you ingipan ong·genchim, indiba iano you-ko an·ching on·jaha, maina iara ge·etgipa katta ong·ani gimin an·ching iano you-kode galahamo. Indakemina iani object-ara mai ong·a? Object-de ian ong·a, 1 cup of water ian ong·a. Da·ode an·ching iako maichi a·bachengna gita nanggen, let kattachi an·ching a·bachengna gita nanggen. Da·o an·ching a·bachenge nina hai. Let 1 cup of water, da·ode ia rule-ni gita, ia gnigipa rule-ni gita an·ching maiko on·na gita nanggnok, be-ko on·na gita nanggnok. Let 1 cup of water be, be-ni ja·mande an·ching maiko on·na gita nanggen, an·ching main verb-ko on·na gita nanggen. Iano main verb-ara maia, put ong·amo. Da·ode ini past participle-ko an·ching on·na gita nanggen. Da·ode iani put-ni past participle-de ian apsan ong·a, putten ong·amo. Indakemina iano maidake ong·aha, let 1 cup of water be put, ini ja·mande last-o in a pan-ko an·ching on·atnaha. Da·ode maidake ong·gnok ini answer-ara, let 1 cup of water be put in a pan. Ian answer ong·a. Gittamgipade ripengrang ian 2020-o sokbagipa question ong·a. Ian dake ong·a, they had wasted all their money. Da·ode iako an·ching maichi a·bachengna gita nanggen, an·ching all kattachi a·bachengna gita nanggen. Ripengrang ia all their money-an ia sentence-o object ong·a. Unigimin an·ching all kattachi a·bachengna nanggenchimode ian an·ching object-chi a·bachengna gita nangenga. Uan ong·aha an·ching passive voice tarina gita nangenga. Hai an·ching da·o tarie nina. Indakemina indake ong·gen all their money, uni ja·mande an·ching maiko on·na gita nanggen, uni ja·mande an·ching verb-ko on·na gita nanggen. Iano an·ching had verb-ko nikaha, ian modal verb ong·a. Unigimin an·ching da·o verb-ko on·na skangba maiko on·na gita nanggen, had-ko on·na nanggen. Ripengrang da·ode ia sentence-ara indake ong·gnok, all their money had. Da·ode ia had-ni ja·man an·ching maiko on·na gita nanggen, had-ni ja·man an·chingara be verb-ko on·na gita nanggenmo. Indiba an·ching iano exactly be verb-ko on·jawa, an·ching maiko on·skana nanggen. Ia sentence-ara past perfect ong·ani gimin an·ching iano past perfect-na meligipa ba uano ong·gipa rule-ko an·ching on·na gita nanggen. An·ching maiko on·skagenok iana, an·chingara been-ko on·skana gita nanggen. B-E-E-N iako an·ching on·skana gita nanggen. Indakemina ian dake ong·gnok, All their money had been. Iani ja·mande ripengrang an·ching ian main verb-ko on·na gita nanggen. Iako wasted-ko an·ching on·na gita nanggen. Ia wasted-an past participle ong·aha. Unigimin an·ching ia wasted-ko an·ching on·na gita nanggen. All their money had been wasted inemna an·ching ia sentence-o donna gita man·aigen. By them-kode nangjoa, maina an·ching iakode ma·siaiamo. All their money had been wasted-non an·ching ma·siaigen. Their donganigimin an·ching uamangni tangka bon·aha inemna an·ching ma·sina gita man·a. Dakeming ia sentence-koba niaha, da·o an·ching gipinko ninamo. Ripengrang, da·o an·ching ia brigipa number-ko nina, ian dake ong·a. My advice is not acted upon. Ian an·ching maichi a·bachengna nanggen, ian nobody-chi a·bachengna gita nanggen. Ripengrang, da·o an·ching gimikna skanggipa ia question-ko niatna. My advice is not acted upon. Iani meaning-ara maidake ong·a, angni advice gita darangba dakja inemna aganengamo. Dakemna an·chingna iano aganaan nobody-ko jakkalemna an·ching a·bachengna gita nanggen. Dakeming question-ko nikani gitade ia question-ara mai ong·a, ian passive voice ong·amo. Ia passive voice-ko an·ching da·o mai tarina gita nanggen, iako an·ching da·o active voice tarina gita nanggen. Aro iako tarion an·ching nobody-chi a·bachengna gita nanggen. Ripengrang, an·ching da·si niaha, maidake an·ching active-oniko passive voice tarina gita nanga. Uandake an·ching passive voice-oniko active voice tarina gita ia rules-rangko an·ching ulta dake tariskana gita nanggenmo. Da·o an·ching nina hai. Da·ode inode aganenga, my advice is not acted upon inemna aganengamo. Da·ode ia kattako an·ching maichi a·bachengna gita nanggen, nobody kattachi a·bachengna nanggen. Dakemna ripengrang iano is-ba dongjoa, be verb dongjoa, aro past participle-rangko an·ching galna gita nanggnok, aro by dakgiparangko an·ching galna gita nanggnokmo. Ripengrang, aro ia sentence-ara mai tense-o ga·aka, iara simple present tense-o ga·aka. Unigimin an·ching da·ode maiko on·na gita nanggen, da·ode nobody-ni ja·man an·ching directly main verb-ko ra·bana. Iano main verb-ara maia, main verb-ara acted ingipan ong·amo. Dakemna ripengrang ia acted-ara mai ong·a, past participle ong·a. Dakemna iana an·chingara present form-ko ra·bana gita nanggen. Dakemna iani present form mai ong·gen, act ingipa ong·genmo. Indiba ia nobody-ara third person ga·akanigimin an·chingara iano maiko on·na gita nanggnok, act-na s-ko on·dapna gita nanggen, acts inemna. Nobody acts upon, iako upon-ko an·ching ra·bana gita nanggen. Nobody acts upon my advice. My advice ia subject-ko an·ching maiona donatna gita nanggnok, object-ona donatna gita nanggnok mo. Dakemna iara indake ong·aha, nobody acts upon my advice inemna iara ong·aha. Ian dake an·ching passive-oniko active-onade taria ripengrang. Ripengrang, ia bongagipa number-oni dipate ian 2021-o sokbagipa question-rang ong·a. Dakemna skanggipako nina, bongagipako. Mothers bring up children. Iako an·ching maichi a·bachengna gita nanggenna, children kattachi a·bachengna gita nanggen. Dakemna ianoba an·ching ia gimik points-rangko ba ia gimik rules-rangko apply ka·genchimode iara maidake ong·gen, an·ching da·o tarie ninamo. Dakemna skanggipa an·ching sentence-ko analyze ka·e nina, skanggipa mothers bring up children inemna aganenga. Ian ma·giparang bi·sagiparangko dal·ata inemna aganengamo. Dakemna ripengrang ia sentence-ara simple present tense ong·a. Da·o an·ching iako tarie ninamo. Dakemna da·ode an·ching ia children-ara mai ong·a, object, ia object-ko an·ching mikkangona dongen. Iako an·ching passive voice tarina gitamo. Dakemna children. Dakeming ripengrang ia children-ni ja·mande mai ong·na gita nanggen, be verb iano ong·na gita nanggenmo. Dakeming ripengrang iara simple present tense ong·anigimin aro iano children ia plural katta ong·anigimin an·ching iano maiko ra·bagen, are-ko ra·bana gita nanggen. Dakemna indake ong·gen, children are. Iani ja·mano an·ching main verb-ko ra·bana gita nanggen. Main verb iano bring ong·a. Dakeming iani past participle-ara maia, uan brought ong·amo. Dakemna an·ching iano da·o maiko on·na gita nanggnok, children are brought up. Ia up-kode an·ching immediately ia bring-ni ja·man ja·man on·amo. Brought up. Uni ja·mande rule gita an·ching maiko on·na nanggen, by-ko on·na nanggen. By mothers. Ia subject-ara da·ode maiona ong·anggenok, object-ona ong·anggenok. Da·ode finally iara maidake ong·aha answer-ara, children are brought up by mothers inemna ong·aha. Ian dake an·ching iakode tarigen. Ripengrang, dakemingna an·ching ia dok number-gipako nina, iara maidake ong·a, open the window inemna ong·a. Iako an·ching maichi a·bachengna gita nanggen, let kattachi a·bachengna gita nanggen. Ripengrang, ia let kattachi a·bachengna nanggipade ia an·chingna gital ong·jaha, da·si question mingsakoba an·ching iako niang man·ahamo. Uan dakemina da·o an·ching iakoba sulsul ua apsan daken an·ching da·o nigen ne. Dakemina iano an·ching let-ko skanggipa on·a, dakemingna ia uani object-ko an·ching da·ode ra·bana gita nanggen. Maidake ong·gen iara let the window. The window-ara object ong·a, uni gimin an·ching the window-ko iano ra·bana. Let the window, uni ja·mande mai ong·gen, uni ja·mande be verb dongna gita man·gen mo. Daimanna mai ia ong·gnok iano let the window be, be-ko an·ching on·na gita nanggen. Aro iani ja·mande an·ching maiko on·na nanggen ripengrang, main verb-ko an·ching on·na gita nanggen. Main verb-ara iano maia open ong·a mo. Daimanna ia open-ni past participle-ara maia opened. Ia opened-in ong·a mo. Da·ode ian final answer indake ong·aha, let the window be opened inemina ong·aha. Daimang ripengrang ia snigipa nambarara maidake ong·a, dake ong·a, the police caught the thief inemina ong·a mo. Daimangna iano seani gitade, an·ching maichi bon·atna nanggenna, by the police ingipachi an·ching bon·atna gita nanggen. Ia by the police inemina an·ching bon·atna nanggenchimode ia maidakgipa sentence ong·na kraa, iara passive voice sentence ong·na kraa. Uni gimin da·ode an·ching ia active voice-oniko, the police caught the thief, ia active voice-oniko an·ching da·ode passive voice-ko tarina gita nangenga. Hai an·ching da·o tarinina. Ripengrang an·ching jensalo active-oniko passive voice taria skanggipa rule-an an·ching object-ko mikkango donna gita nanga. Indake mingna iano object-ara maia, the thief-an object ong·a. Daimanna object-ni ja·man an·ching maiko on·na gita nanggen, pangnan an·ching be verb-ko on·na gita nanggen. Ia be verb-ko on·na gitaba an·ching maiko skanggipa nina gita nanggen, an·ching ia sentence-ni mai tense-o ga·aka ukoba nina gita nanggen mo. Da·ode ia sentence-ara the police caught the thief-ara mai ong·a, iara past tense ong·a. Uni gimin an·ching badiagipa verb-ko on·na gita nanggen, was ba were-ko on·na gita nanggen. Da·ode the thief ingipara third person-o ga·akani gimin ino an·ching maiko on·gen, was-ko on·gen. Da·ode maidake ong·gnok iara the thief was, uni ja·mande main verb-ko on·na gita nanggen, main verb-ara maia caught ong·a mo. Ia verb-ni past participle-ara maia, past participle-ara caught ong·a mo. Indake mingna an·ching iano maiko on·na gita nanggnok, caught-ko on·na gita nanggnok. The thief was caught by the police. Iano an·ching see donmanengaha, by the police-chi matchotatna nanggen inemina. Ripengrang ia chetgipa nambar indake ong·a, has the grocer sold the tea? Iako an·ching maichi matchotatna nanggenna, by the grocer ingipachi an·ching matchotatna nanggen. Ripengrang da·o iako an·ching passive voice tarigenchimon an·ching iako name nina gita nanggen. Maina by the grocer ingipaba an·chingara question sentence dakesa matchotatna gita nanggen. Uni gimin pangnan an·ching question sentence, iade interrogative sentence-osa an·ching matchotatna nangenga, ba interrogative sentence-kosa an·chingara passive voice-ko tarina gita nangenga. Uni gimin hai an·ching da·o nina. Ripengrang skanggipa an·ching ia sentence-ni tense-kosa niatchengna gita nanggen. Daimanna ia sentence-ara mai tense ong·a, iara present perfect tense ong·a. Uni gimin da·ode present perfect tense ong·ani gimin da·ode an·ching skanggipa question ba interrogative sentence-ko tarigenchimode an·chingara pangnan modal verb-ko skanggipa donna gita nanga. Da·ode iano modal verb-ara maia has ong·a. Uni gimin an·ching ia has-ko mikkangona ra·bana. Daimanna uni ja·mande uan apsan rule ong·genok ripengrang ia object skanggipa ianona re·bagen. Dakemina iani object-ara maia the tea ingipa object ong·a mo. Daimanna iano indake ong·gen has the tea. Uni ja·mande an·ching iano maiko on·gen, be verb-ko on·gen. Indiba iara perfect tense ong·ani gimin an·ching iano been ingipako on·skagen. Da·ode iano maidake ong·gnok, has the tea been. Ia been-ni ja·mande an·ching pangnan gisik ra·na nanggen, maiko on·na gita nanggen, an·chingara main verb-ko on·na gita nanggen. Uni gimin iano maidake ong·gnok, has the tea been sold by the grocer? By the grocer-kode an·ching iano nikmanaha mo. Indakeming ripengrang ia skugipa nambaran last-gipa ong·a. Daimanna iara maidakgipa ong·ana question. She is singing a sweet song ingipan question ong·a. Da·ode an·ching iako maichi matchotatna nanggenna, by her-chi an·chingara matchotatna gita nanggen. Ian an·ching ripengrang nikanggimin gita apsan rule-on pangchaken an·ching da·o tarianggen. Daimanna da·o iano object skanggipa re·bana gita nanggen. Mai ong·a, a sweet song, ian object ong·a. Uni gimin a sweet song mikkangona re·bagen. Uni ja·mande iani tense-ara maia, iani tense-ara simple present ong·a. Daimanna iano is-kon an·ching nika. Uni gimin da·o an·ching joljol iano is-ko ra·bagen. A sweet song is. Jensalo iano ripengrang iako name nibo. Jensalo iano singing. Iano ing form, verb-o ing form donggenchimode, singing, playing ian dakgipa donggenchimode, an·chingara pangnan passive form-ko tario an·chingara mai dakgipako on·na nanga. Pangnan be verb-ni ja·man an·chingara being ingipako on·na gita nanga. Is ba are-ni ja·man pangnan being ingipako on·na gita nanggen. Unigimin iaro mai dake ong·genok, a sweet song is being, iani ja·mande mai ong·na nanggen ripengrang, iani ja·mande main verb ong·na nanggen. Main verb-ara maia iano sing-an main verb ong·a. Iani past participle-ara maia sung ong·amo. Unigimin iano an·ching maiko on·gnok, sung-ko on·gnok. A sweet song is being sung by her. Ian dake ong·gen. Dagimina ian an·ching indake continuous form-kode being-ko on·emna taria. Dagiming ripengrang ian video-de bon·aha. Na·songna anga mingsku question-rangko na·songna anga skiataha. Dagimina una answer-rangko anga na·songna mai dake am·na gita nanga, mai dake answer-ko iana sandina nanga, ua gimikkon anga na·songna skiatahamo. Dagimina na·simangni chakchikgija class-o a·bachengoni bon·aona donganigimin na·song gimikkon mitela. Dagimina na·song ia channel-ona gital re·bagipa mande ong·genchimode subscribe ka·na aro na·song all notification-ko on ka·e donna, like ka·na aro share ka·na gualpanabe. Dagimina gimikkon mitela aro gimiknan bye bye.